Держим. А почему решили держать? А мы musulmanı, musulmanı держат. Yoq. Ya ne içün? Kerekmey. Şu molodoy ya. Tutam, tutam. Yoq, yoq. Tutmaysıñız? Sigaret yaqam. Oraza? Ya şimdi mazam yoq, hastam içün tutmayım şimdi da. Ya qorantañızda birisi tutamı? İyi, çoqusı tuta, torunım da tuta. A, yoq. Ya qorantañızda birisi tutamı? E, tutalar. Kim tuta? Menden ğayrı episi tuta. Держу. Да. Tutam. Ya ne içün oraza tutasıñız? Как oraza? Oraza tutmaq musulmannıñ boyun borcu. Да, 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 да. Некогда я опаздываю. Нет. Я уже э, в таком возрасте, когда не, не, не держу. Но раньше держала. А в семье кто-то держит? В семье, да, держу. Ифтар делаем, всех угощаем. Я зато других кормлю. К сожалению, нет. Болею. Вот сейчас я бегу на прием. А в семье кто-то держит? Конечно, да. Eki kelinçigim, qızçıqlarım, kuyovum, oğlum tutaylar da. Bizim qorantamızda tutay, bizim balalar, bitamız tutay oraza. Tutasıñız? Yoq. Soda tutmadım. Yoq, tutalmayım. İlâc köp içem. Давление balaban. Ya qorantañızda birisi tutamı? Oğlum tuta. Oraza tutam torunım. Elbette. Ne içün? Özümi azçıq terbiyelemek içün. Em doğru söyleyende, böyle vaqıtlarda oraza tutsañ, tikaran moral taraftan terbiyalı oluysıñ.